Элден районлагъа, андан Черкесск шахаргъа келедиле суула саркъгъанча миллет. 30-чу июлда сагъат 10 бола ала шахарны къыбла джанындан кирдиле. Келген адамланы саны уллу болгъанына тауусулмай келген колонна адамла шагъатлыкъ этедиле. 11 сагъатда келгенле майданны, аны тёгерегинде орамланы, паркны толтуруп, митинг башланды. Бир талай замандан джолну джанында тургъан адамла: «Семен улу, Семен улу!» — деп къычырдыла. Владимир Магомедович машинадан чыгъып, келгенле аны къуршалап, трибуна таба тебиредиле. Митинг 11 сагъатда башланып, сагъат 5-ге дери барды. Былайда сёлешгенлени барысы да республикада рахатлыкъ сакъларын излеп сёлешдиле. Бу халда митинг ингир сагъат 5-ге дери барды. Кесини ахыр сёзюнде Семен улу джыйылгъан миллетге бюсюреу этген бла биргелей, хар атлам, этилиннген иш законну, джорукъну джолунда болурун айтып, басымлыкъ изледи адамладан. Керек болса, энтда джыйыллыкъбыз, деди. Митинг чачылды. Алай а юч кюнню мындан алда башланнган пикет турады.